slow. Just say, sir. Yawn. Sydd ydych chi heno? Wel, da chi'n cofio os oes dwythar Helen sy'n allan i'r sgwâr? Heno, maen nhw mewn yn y sgwâr. Princess Paula a Teenage Tracy. Golwg hefyd ar Ben Campwr Twrci, Yavu Selectman. Ond i ddechrau heno, dyma chi Jack Flash Davey a Gypsy John Kenny. Ar y maic, fel arfer, Nick Parry. Mae'n anodli. Ia, wel, wrth i Bryn mynd i wellau farddoniaeth ar y chwith, John Kenny o Wigan. Gwyddel ydi Jack Flash Davey. Na'r ddau'n ymladd, dros 10 rownd o 5 munud yr un. A Kenny ydy'r gŵr yn y du a gwyn. A Jack Flash Davey felly yn y coch wrth gwrs. Y ddau yn chwilio am ddau ildiad neu ddau gwymp neu un o bob un wrth gwrs. A dyma i chi afeiliad y cysgwr yn gynnar iawn yn yr ornest. Y braich yn llipa fel y gwelwch chi. Ac dyfarnwr nawyddus iawn i Kenny ollwng nawr. Ac mae'n berig iddo fo bidio. Rybydd gyhoeddus gyntaf. Rybydd gyhoeddus gyntaf i Gypsy John Kenny. Ac er mor gynnar mi oedd hynny'n hollol hefiannol. Achos mi allai parhau ar gyfeiliad yna. Fod wedi bod yn beryglus. Ond mae Kenny'n amlwg yn gwerthfawrogi mor effeithiol hefyd yma ar gyfeiliad. Cynnig eto i Jack Flash Davey. Ildio unwaith eto, welwch chi'r braich na'n llipa. A'r cysgwr yn dyn eto a dydio heb ddysgu wers. Gŵr o Wigan yn cael cychwyn effeithiol os am hoblogedd. Ac wrth gwrs, fel mae'r gwyddel o ddilyn yn wan, mae Gypsy John Kenny yn cael cyfle ar ôl cyfle i fanteisio. Ac am y trydydd tro yn yr rownd gyntaf. Neud y bed. A phob clod i Jack Flash Davey fe dwyllo fo. Wel, nid yn unig y fi, ond Gypsy John Kenny hefyd. Ac amhell o fod yn cysgu, roedd o'n hollol effro. Ac mae hynny wedi plesio'r dorf. Felly dim cwymp na gildiad, ond rownd gyntaf ddigon diddorol hyd yn hyn. Ac ar ôl mwynhau yr oruchafiaeth yn y munudau cynnar. Wel, mae'r dorf yn cael cyfle i wawdio Gypsy John Kenny. Tro o saes ydy bydiemlon anghyfforddus. Dybed ydy Jack Flash Davey yn mynd i allu cymryd mantis o hyn. Amheuaeth o ddwrn, y postiad yn dilyn, a Kenny'n mynd am y cranc ac yn methu. Ac oedd hi'n bwysig i Jack Flash Davey i fod yn torri'r gafeiliad. Y postiad a Kenny'n mynd am y cranc, ond mae Davey wedi darllen y sefyllfa'n dda, ac mae o'n mynd gam yn well hefyd ac yn sicrhau'r hoeliad. Ac fe nath Jack Flash Davey yn gampus. Ond mae o'n talu'r pris nawr, mae Kenny, wel, yn dial ar ôl y gloch. Jack Flash Davey! A
dyma ni olwg arall. Mi o'n i'n edrych yn fi ar y Davey, ond oedd o'n ddigon effro I weld Kenny yn dod I ymwrthod rhag disgyn i'r cranc ac wedyn I droi'r dyn yn gampus. Felly cwymp cyntaf I Jack Flash Davey sy'n 12 ar 20 mlwydd oed ac yn dod o ddilyn. Ond patrwm yr ornest yn parhau gyda chryfder GypsyJohn Kenny yn gwneud iddo ymddangos yn weddol gyfforddus er I fod ar ei holi. A'r postiad yn un da. Kenny yn drymach o ryw Dair stôn yn mynd am y malwr ac mi fydd o ar ôl un postiad a malwr mor agos at ei gilydd yn gobeithio manteisio ar hynny. Cofiwch, mae angen dau gwymp neu ildiad I sicrhau y fuddugoliaeth. Mae'r ail rownd yn cychwyn mor anghyfforddus ac nath y gyntaf I Jack Flash Davey. Kenny mynd am y cranc, mae wedi clio a di methu unwaith, ond mae am ddilwyddo fan hyn dwi'n credu. Yr ildiad yn dod. Yr ildiad yn dod yn yr ail rownd, a Kenny'n dal I wrth o'r hyfhau. Yr ail, yr ildiad gyfartal I GypsyJohn Kenny. Ar un pryd, rybydd cyhoeddus terfynol I John Kenny. Felly, cyfartal ydi, ond y pwysau ar Kenny I fihafio. A'r neges yn glir. Gwyr allan, y drydydd row. Felly, pencampwr pwysau welter yr Iwerddon ar y dde ac yn y coch yn ei chael un anodd. Y drydydd rownd o ddeg, ond efo'r ddau'n gyfartal a dau rydydd cyhoeddus yn erbyn Kenny, dybed na gawn ni ddiwedd buan i'r ornest yma. Ddau yn maglu'r profiadol tu hwnt. Kenny yn y maglid yn broffesiynol ers dros 12 mlynedd. A Jack Flash Davey yn te wedi bod wrthi dros Ewrop gyfan. Ond mae'r gŵr o ardal Wigan yn ymhyfrydu mewn gwylltio'r dorf yma. Ni di bo, mae ar ben ar Jack Flash Davey. A dim ond I Kenny I fihafio, mae rhaid I rywun gytuno fo. O, cic dda! Cic dda gan Jack Flash Davey. Ac Kenny yn talu'r pris am fod ychydig bach yn rhy hyderus. Fe edrychodd o ffwrdd am hanner eiliad, oedd hynny'n ddigon. Ond mae fethodd o ar ailwaith ac mae methu efo'r cic yn boenus fel y gwelwch chi. Ond Kenny nawr yn troedio'n beryglus tu hwnt yn gwrthod gadael i'r dyn godi. Mae yna ddau waharddiad yn ei erbyn o cofiwch. Dair y bydd wedi'n rhoi gwaharddiad o bosib ar y ffordd. Fe fydd hi'n ddiddorol iawn clywed nawr be ydy penderfyniad y dyfarnwr ar ôl ymddygiad felly gan Kenny. Mae'r ymasodiad yn parhau. Penderfyniad y referee, mae GypsyJohn Kenny wedi ei gwahardd.
yr uneller yw Jack Flash Davey. A di hynny ddim syndod I neb yn y byd. Dwch nôl ato ni wedi'r egwyl. Hagor ymaflid yn cynnwys y merched a Yavu Selectman o Dwrci.